Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Es ist mir eine richtige Freude, wenn nicht sogar ein absolutes Vergnügen, euch zur ersten Wolfenstein 2, The New Colossus Let's Play Folge von meiner Seite zu begrüßen. Hey, ich habe es vorhin gerade durchgespielt, habe etwa 10 Stunden gebraucht und das Game ist der absolut Oberhammer. Ich will hier nichts vorweg spoilern, aber ich finde es richtig, richtig super. Ja, mehr dazu im Verlauf vom Let's Play. Ihr kennt es kann jederzeit sein, dass es plötzlich heisst, der Let's Play ist fertig, ist unterbrochen, geht nicht mehr weiter, geht in 2 Jahren weiter, wie auch immer. Aber ich hoffe ganz fest, dass ich es durchziehen kann. Und zur Vollendung bringen. Mal schauen, wie das läuft. Ich versuche jetzt mal schnell, das Recording vom Video zu starten. Okay, Recording has started. Jetzt vielleicht noch mal ganz kurz für die, die es interessiert. Wir spielen natürlich mit 21:9, also 3440 auf 1440. Motion Blur habe ich ausgeschaltet. Advanced habe ich alles auf Ultra. Das Field of View habe ich auf 120. Das liebe ich auch schon sehr. Ja, nichts Spezielles ist drin. Wir starten hier ein neues Game. What the fuck? Moment schnell. Oh, ist das krass! Ist das krass! Holy shit! Das heisst, dass mein ganzes Game ist... Oder nicht? Das wäre ja richtig krass. File corrupt hat jeder seine. Also mein letztes Safe Game ist von da. Okay, ah cool, alles klar. Das heisst... Ja, keine Ahnung, was das heisst. Die Sache ist einfach die, wo ich das Game habe verloren, um das Recording zu starten, schnell schauen, ob alles passt, bin ich raus und habe dann einen Bluescreen bekommen beim Windows 10 und das gibt es eigentlich sehr selten. Und darum ist das File jetzt scheinbar korrupt. Aber kein Problem, das überschreiben wir einfach. Und dann haben wir hier unseren letzten Spielstand. Oh, jetzt habe ich schon gerade ein bisschen etwas gespoilert, aber nichts Wahnsinniges. He? Und ist das nicht mal ein geiler Start in ein Let's Play? Es läuft alles wie am Schnürli, oder? Time played, hier steht 14 Stunden. Und im Steam sind es 10 Stunden. Ganz interessant. Okay, also neues Game. Wir starten hier an. Ich habe 36% completed, also ich habe es durchgespielt, aber habe natürlich das Nebenzeug nicht alles gemacht, habe nicht alles eingesammelt. Kein Problem. Jetzt haben wir hier die verschiedenen Schwierigkeitsgrade. Bring 'em On war zum Teil noch ein bisschen hart gewesen, aber man hat auch ein bisschen eine Challenge gehabt. Jetzt weiss ich halt auch nicht genau, ob es sich lohnt, einen härter zu gehen. Weil am Schluss soll ja die Frustration auch nicht allzu gross werden, wenn man dann mal noch ein bisschen länger hängen bleibt. Darum würde ich sagen, spiele ich es noch einmal genau auf dem gleichen Schwierigkeitsgrad durch. Weil für mich ist das eben auch noch eine gute Sache, das noch einmal durchzuzocken. Wie im ersten Teil kann man sich nachher schon für einen von diesen zwei möglichen Storysträngen entscheiden. Und das Mal spiele ich einfach der nächste. Hier sieht man halt einfach, was im ersten Teil passiert ist. Aber das müssen wir uns jetzt eigentlich nicht reinziehen, für die, die es interessiert. Ihr findet sicher andere Quellen. Bei uns geht es hier ums Gameplay. Das Spiel startet ja eigentlich genau dort, wo der erste Teil hat aufgehört. Der William, der Blazkowicz, ist richtig hart gefickt. Your father won't be home tonight. Business over in Dallas. Oh, my boy. He hurt you so bad. Just rest and heal. I have soup. Da finden wir raus, dass du halt einfach ziemlich eine beschissene Kindheit hast gehabt, dass dein Vater eigentlich ziemlich ein brutales, dummes Arschloch war. Und hier ist jetzt eine Rückblende auf den ersten Teil. Da hat man sich ja können entscheiden zwischen dem Fergus und dem Wyatt. It's a good trade, mine is patience. I have an endless supply. Und das letzte Mal nicht der Fergus. Will prevail, your stubbornness or my patience. Ja, The task ausgewählt. Das Mal only look to the tun wir den Wyatt saven. Fergus Timeline ist richtig lustig. Hey. Er bekommt so einen Roboterarm, der so ein Eigenleben hat. Geht richtig gut ab. Oh gosh, his intestines are showing! Hold him in, put your hands there! That's not good. Get him in the helicopter! Come on, live! Wir haben die bekannten Members. To have finished the work I was put on this earth to do. Surrounded by friends that love me. You have no idea what it's like to suffer like I do. Abbate, we are out! Fire! Yes, madam. He's bleeding out, go faster! Max, Da sehen wir jetzt schon den Wyatt. Warmth washing Also alle Zwischensequenzen sind auf zwei Arten immer gemacht worden. Einerseits mit dem Fergus und andererseits mit dem Wyatt. Finde ich schon geil. So kann man es definitiv nochmal durchspielen. Was ein bisschen schade ist, dass es kein New Game Plus gibt. Oder auch noch nicht. Come on in, old buddy. Sorry I made you wait. חרמל חייבים לבוא. שגמלני כל טוב. Let me show you something, Billy. My father told me if I ever had a son, I should give this to him. It is an engagement ring. It has been with our family for eight generations. Can you imagine that, Billy? It is what they call an heirloom. When you meet someone special, you will place this ring on her finger. It is worth a lot, this ring. Jetzt kommt der Asi schon heim. Do not tell your father about this ring. He will take it. He does not know about it. You know how he is. Dass sie sich überhaupt mit dem Arschloch hat eingeladen, das ist schon ganz Am I krass. Acquitted? Was I righteous and just? Good enough to witness the awe of heaven? You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh no. Mother. I'm going to hell. Pull, pull, Bombate. Well, I'll have to cut most of his intestines out. Whatever it takes, Ted, please. Stay with us, Blazkowicz. You fight through this, and I promise you everything will be all right. Kinderlach, bring me anyone for to give blood, now! Everyone, we need blood donors right now. You listening? Line up here by the sick bay. Double time. Marty, yeah. Frisch! More! I need light! Stay down, keep quiet. He's coming. Zofia, he in there? Zofia, out of my way. He does not deserve this. You know he does not. Don't bullshit me. I saw him with her. He's young. He likes her. He does not know better. He knows goddamn well not to spend time with some dirty little nigger girl. I will not let you hurt my son. Not anymore. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh, Zofia, every day I'm out there busting my ass, tooth and nail, getting screwed out of my earnings left and right, humiliating myself just to keep the business alive. I saw them two together, Zofia, getting sweet with each other under the poplar tree. This cannot happen! I have worked too hard for too damn long to lose my reputation because my boy is sweet on some nigger. Rip. We cannot live like this. Ja, vorher ist so ein bisschen ein rechtes Arschloch, wie man vielleicht herausgefunden. I tend to the stables, to the field. You are not the only one struggling, Rip. Should have shut down the business when my father told you to. We are behind in everything. 3 months behind in utility. All the money my father invested, you have lost. You are playing with fire, Zofia. What are you doing? I am not the man you want to mouth off to. And you are not the man I married. I married a man who would never let his family go hungry. So help me, I will not let you hurt my son. You shut your damn mouth before I shut it for you. What is it with you damn Jews? Have all the answers, do you? Smart mouth goddamn Jew. I married you, I figured your father'd be an asset. But you just a damn millstone, sticking your nose into my business instead of handling your own. If you can't raise a boy right, I'll do it for you. Get away! You ungrateful bitch! Hiding in the closet. Make me sick to look at you. You are so. Schön. Oh, you have fucked up now, boy. Ja, nein, ist schon hart so Slow aufzuwachsen. Your breathing, Blazkowicz. Recover your strength. Big plans are in motion. Aber es hat zum Teil auch so ein bisschen grafische Fehler, The Kreisau Circle weil das FOV so gross ist und will need you by my auf 21:9 gespielt wird. Aber das stört ja nicht gross. Anja, Can you feel the kick? Ganz eine geniale Frau, ey. Bessie, dinner time. Yeah, you good girl. Yes, Bessie, you such a good girl. You ain't going nowhere. Whimper all you want. In life, you got to make hard decisions. And sometimes you got to punish the animals out there. It's kill or be killed. The old and the weak are doomed. All manners of scum and sickly minds and dirty bodies and cockroaches doing everything in their power to rob the white man of what he's earned. It's on us to straighten out the queer. It's on you. Finger on the trigger. Da haben wir jetzt komplett ins Hirn geschissen. Leider kann man nicht innen schießen, sondern man muss eigentlich den Hund. Das letzte Mal habe ich den Hund erschossen. Das Mal schiesse ich sonst mal nebendran extra. You are so feeble, just like your mother. Aber eben, am Schluss ändert es leider nichts. Just remember, my boy, it will end better than it began. Who is that? Is that me? Is that me? Ja, aber er ist leider richtig kaputt körperlich. Und wir sind ja hier so im U-Boot unterwegs, wo die Resistance von den Nazis geklaut hat. Doomed. Und ja, es geht schon mal los, indem dass wir im Rollstuhl rumcruisen. It's you. Take this. They're looking for you. Oh shit! Here they come. Schön raus gehen sterben. This is our U-boat now, Nazi. You ain't getting it back. So, da hinten liegt noch eine zweite Knarre, glaube ich. Oder nicht? Nein, noch nicht. Wichtig ist einfach, dass man die ganze Zeit so ein bisschen auf E hämmert, damit man auch alles aufsammelt, wo man nicht gerade unmittelbar drüber läuft. Headshots funktionieren natürlich viel besser als sonstige Treffer. Ja, Panzerglas, hä? Stop! Vaskovich! Freeze! Do not move a muscle until I say it's okay, alright? Okay. Don't even pass wind! Microwaves will turn you to mush. You don't want to be mush. Shimshin, do you? Wait. Wait. Ja, das ist ein geiler Sicht, der Professor. To me. Let's roll. Quick, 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 quick. Ah, there we go. One, two, three. Auf Wiedersehen, ladies and back. Now, Mr. Blazkowicz, I'm very happy to see you awake. Not so happy to see you Geil mit so schwarzen Mauern. Last time I saw her, she was with Caroline defending the cell platform elevator. Then point me in that direction, Sepp. Ingrid, you know how long you've been in bed? 5 months. Your body is broken. You understand? Your kidneys are failing. You might have difficulties to urinate, to use your schmeckel, to do many No other time things. for this. Just tell me. Frau Engel, she's been hunting for you. She's been moving heaven and earth, and today she found you. Nazis reached the U-boat. Many wounded, many dead. I was separated from the Dumme others. Siech. I have to go. No, hak mir nicht im Tscheinik. I told you no. Set, help me find the sail platform elevator. You are such an auction. You are such an auction. Das Game hat auch richtig fette Grafik, falls man es noch nicht gemerkt hat. Vor allem auch so das Partikelsystem ist richtig geil gemacht. I didn't have the time to activate them, but look at this. This is a map for to show you where the traps are. Achtung. Achtung. Put them to good use from the Okay, be careful. Ah Mann, ich freue mich so, so das Game noch einmal durchzuspielen, weil es ist echt der Oberhammer. Wir machen jetzt aber hier schon Feuer oben. Frau Engel. You're hunting me. Got that backwards, lady. I'm hunting you. So ist es richtig. Sie ist eigentlich unser Hauptziel von diesem Game. Jetzt machen wir hier ein neues Save-Game. Wir werden nicht immer aufs Gleiche speichern. Ah, das ist noch clever gemacht, weil wir jetzt einen anderen Slot haben ausgewählt. Ist jetzt nicht alles mit den Same Save Games vom ersten Spiel hier. Und ja, ich hoffe, ich habe es ein bisschen lustig gemacht. Ich werde hier ganz sicher weitermachen. Vermutlich im Wochenrhythmus, was dazu führt, dass es ein bisschen länger gehen könnte. Aber gegebenenfalls auch ein bisschen öfters. Was ich jetzt schon sagen kann, ist, dass nächste Woche kommt vermutlich noch Need for Speed und Horizon Zero Dawn, The Frozen Wilds Gameplay. Vielleicht noch ein bisschen Doom Switch Gameplay, es wird also nicht langweilig haben. Macht's gut, wünsche euch noch einen ganz schönen Tag und bis schon gleich mal. Tschüss zusammen.